Bimole ecche aro toma mujunge. Ecche hintu mui morottuno pokko oine hoda hobatte jangor ar milegunore hoi ekkan upodes dibatte jangor bor bhei ijebe. Specially gabur milegunore. Miliye tare hoide mili, jalloi pai mon mili. Senotte tarar nang olode Mili. Milegunore upodes dibatte jangor, mui hobor pang, ei upodessaniye dileyo milegune lodak noi. Lodak noi, hitte ontorot jedo noi, dilot jedo noi, bidirikke durlob jagat jedo noi. But Bimole je olor guri thedo noi. Ajole ghotonagan olode hi hobor ni? Belok. Mane milegun. Milegunotte mui maje moddhe, milegunotte mui sit pora hange. Tara hi jedok jani olon, sehara sele dol, galani sele oksa oksa, i apelo dokke jimit jamat ekkore jole, demit sele bandoro he, jini dele mon sigut sigut gore. Mor noi siye, gabur morodor. Morottun emne pagol tomatte, jare tumi hoj po, tare lona. Hiye dok, ei hi jani hoi, jare tumi hoj no po, tareyo lor, mun idikke, guro hono pogo dokke mu oleyo tumi sibere lor. Hi jani hoi, ei leng oleyo lor, hi hoi, hi jani hoi, adur oleyo lor, hi jani hoi aro, hi jani hoi, hajoro baj oleyo lor sibere tumi. Demibo bor oleyo lor, hunun sucheng oleyo lor, hai gele nak dung dung ole poja baj munottun ligililiyo je sibere tumi accept goror. Karon hi? Karon ekkan oi. Mile morottor saguri age, morotto do doctor, morotto do engineer, morotto do businessman. Ei sinno. O bon lok, tenga puji bek no gore de. E jeyo je jai morotto hunon sucheng, sitto, action nei tar. Te se morottore lone tumi hi peba, hi peba? Sorgo sugottun oi do tumi bonchito oine theba. Senotte bana dol loi noyo ol. Senotte mui gorong tomare jol. Hoj pele dol sene lo, body sene lo, pitpat, tiktak, bek kiju sene lo. But yes, jigun batpar, behup, hanji han, mot han, drugs han, mili pele, jindi mone oi sindi nijan, ar ada podot muguju gaj dik digan. Sigunore hintu tumi no loyo bondo. Sigun gom noi. Jigune ei hosto padon, redot gum jei no patton, tomare hoj pan, dine rede tomatte MB khoi gotton, poranye, sikkobi, nakkobi, dolbi, sumsum, bukaibi, bogera bogera balokkani hodon. But tumi patta no dur. Kaiko, kaiko. O hi bana saguri tele oide nahi ei? Nahi bor bor egotal egotal tenga bola manuj ole oide? Nahi babor ek putro, tar soy sompotti egotal agede senotte mui tare lombe? No. Proshnoi no udi. Siyen ekke se bulun no goccho bon lok. Hitte je manuchunor tenga bej, sigunor monani benga bej. Sigunor ohonkar bej. Sigunottun hi guarantee age je prem priti doya maya bhalobasa tebode? Karon prem priti doya maya bhalobasa sini tenga loi noi, tenga loi no pai, saguri loi noi. Doctor engineer olei je te gom manuj obode hoda noi. Tenga puji bek kiju no gore. Tenga puji lobe je babo, je jai judi bung bang guri dine rede hom ugor, sekkene nage sigon ek lagar guri thaide obosta obo. Senotte Bimolo hoda ekka suni thago. Hi hor? Bimole tare loiyo, jibe nahi tomare hoj pai. Ok te gorib. Ikko manuj ecche gorib agede, tai bile mone no goccho te sara jibon gorib tebo. Manujor ajol olode kormo, manujor ajol olode sut buddhi, dol sinta bhabona. Manuj judi gom oide oi, honest oide oi, sot oide oi, geni oide oi, bhodro oide oi, sale automatically gai gai ekdin tar unnoyon obo, goribottun dhoni obo, ar se gorib manuccho jekke dhoni obo, sekke sibe hono din toloi maramari no goribo, tore age jidikke hoj pai, sidikke hoj pebo. Senotte emon morodor punot doro, je morotto suk duk buji, hosto gurinei porasona gocche, no tei pare tar dami dami habor sugor, no tei pare tar bor bor ghor bari, but tar ekkan dol mon age, je monannoi te tore hoj pai. Senotte hoj pana bana dhoni gorib seinei no goccho. Hoj pana tare du, je nahi tomare hoj pai, specially je manuccho nahi gom, je manuccho nahi nijor sidi no gurinei poror sidi gore, je manuccho nahi hoda batta bhodro, sikkito, ar omogodo guri tomare hoj pai. Ar yes, page puge tomare hoj pedo jene tumi jin ho sin gori dibar sai. Sale sibere ekkore mone ole gorib ok, mone ole mu sucheng ok, mone ole mu benga ok, je accept goccho bon lok. Hitte? Jinganigan bana ikkinitte noi. Bana sei hobai hanne bu, ei ranga duk dukki gurinei se ada pholun, sigun denei je tumi heba ba hedo magiba, siyen noi. Sibe hele je tidi na midi hele te hobor pai. Senotte bana bana dhoni manuchun, doctorun, engineerun, mastorun bile gom obakke, siyen noi. IAS officer, bor bor bankot sagori goronne manuchun gom obakke, siyen noi. Je jai, dine rede motte ai tomar loi bejal guri paron. Tara tore pelene aro onno mile loi ret japon guri paron. Sekke mono duk hudu peleba bon lok. To senotte toma beibo hoda sunyo. Ar morottunoreyo hombe. Bana bana bile mile ore lolung, tengar dombe pelung, eja bung bang mugurom guri gollung, mor tenga age, mor hi gari age, bari age. Sidikke ekkan no goccho belok. Karon ecche ago helle nei, je kono muhurte tumi theng tini tang oi paro, ulongo oi paro. Je kono muhurte tomar ohongkar, tomar sagori, tomar soy sompotti dongso oi pare. Senotte jinganit ujebar sele, gome tigibar sele, sale obossoi prem priti doya maya nine, bhalobasa nine, jinganigan uje jebar chesta goro. Senotte toma mokkunore ba toma girlfriend-unore hoj peba, aja guriba, nak diba, sumiba, kiss guriba, jin mone oi sin guriba, but ade bajare noi, gorot aninni loi lai sokkete guriba de. Okay, okay, bujjo? Yes. Lekin honodin nirjaton no guriba, ottachar no guriba, maramari no guriba, pidi pidi no guriba, jol gora guri no guriba, and no rijeba, rijele bejal si, rijeyo, sale jeyo, theng tana.